dauh nari. Erdalan tapi madeng, kam kap lalap ucawe si pepayusa. Perbahan kam si metesa, langkahku kerina, o Jahwe. Ku ja banci aku lawes, maka aku la tunduk dayondu. Ku ja nge kulawesken, maka terligen i bas matandu, o Jahwe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepinganndu. Ntah medem aku bas gelap, i kipar lawit kuban inganku, kam pe i je, i je pe jemandu aku, salu tandu si kemuhen, terang si keleweti aku, o Jahwe. I je pe jemandu aku, salu tandu si kemuhen, terang si keleweti aku, o Jahwe. Nomor 280. Kebeluhen doni, Tuhan si ngaturkenca, labo tersipati. Ia si mada kuasa. Kai pe jadi, lebe enggo itehna, la lit si terbuni. I lebe-lebena, la lit si terbuni. I lebe-lebena. Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam E kitik nari pe kam pagi jadi kai atendu bage. E sura-sura, cita-cita. E makana kerina jelma ersura-sura. Seh ia ndahi Tuhan maka ngadi ersura-sura. Tapi, apakah cita-cita kita ini semua bisa terjadi? Bukan, tidak. Erkiteken kai? Firman Tuhan ngatakenca, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam." Enda sura-sura Tuhan. Tapi selanjutna ikatakenna i jenda, e me gelah kam senang, labo celaka. Jalan satu-satunya menuju surga adalah kematian. E enggo ipadanken Tuhan. Arah kematen ngenca kita banci jumpa ras Tuhan. Inilah rencana Tuhan. Tuhan katakan man Bapa Peranita, "Stop. Kam lanai latih, lanai mesui, lanai kam ngukurken si nterem jelma si nterem enda, lanai. Ngadi kam ngadi. Itulah yang diberikan Tuhan kepada Bapak Feranita. Tapi kadang keluarga tidak bisa dia terima. Sendah ikatakenna, "Adi bage uga dage Tuhan." Ndai nina, "Adi erlebuh kam kualoi." Ise kena akapndu si meriahna kal siakap ngaloi kita? Adi anak-anak te kadang ilebuh ia, "Ariko mari ku jenda, banci taloina," enggak mau. Adi kemputa, "Sini nakku sini, sana duduk, jangan situ," enggak mau, boleh seperti itu. Tapi adi Tuhan, si daihi ia, nina Tuhan, "Kualoi kam." Em gitulah kebahagiaan orang Kristen. E maka i bas Matius 11 ayat 28 katakenna bagenda, "Marilah kam si latih dingen beraten. Aku erbahan ingan pengadi-ngadin man bandu. Ampaiken kerina bebanndu si mberat man bangku." E ngenca, e maka ndai katakenna i jenda, "Adi ilebuhndu aku, kualoi." Senina kami enda sakit bas rumah sakit Murni Teguh. Jadi, lit piga-piga wari, kira-kira 10 wari, indikasina sakit ginjal. Jadi, enggo ilakuken tindakan operasi, uga makana penakit madan, tapi, ya, Tuhan si bertindak, usaha enggo ilakuken. Jadi si enda, senina kami enda enggo cukup ilakuken tindakan guna untuk kesehatanna. Jadi, si enda sieteh Dibata nge enda kerina si erbahanca waktu ja nina Ia si nentukenca. Kita hanya berusaha. Jadi, enda me kronologi singkat sitik si pebetehken kami man kam kerina, bujur ras mejuah-juah man kita kerina. Bujur. Kami jenda pengurus PJJ, mulai PJJ Petes enda seh Villa de Rosa, ngataken turut berduka cita sedalam-dalamna i bas kelawesen turang senina kami, emkapken Bapa Perenita Sebayang. Ja i bas wari si nderbih, enggo lawes leben ngadap man Tuhan Dibata. Jadi, kami turut berduka cita sedalam-dalamna. Bage pe man kam kerina keluarga Sebayang mergana si itadingken bapanta enda, megegeh kam, usur kita ertoto man Tuhan, gelah lampas kita terapul. Sebab bas Ia kap ngenca situhuna lit kata pengapul si tuhu-tuhuna. Adi kita manusia mungkin tah kurang ngasup kita siapul-apulen pe, tapi adi bas Tuhan enggo jelas lit pengapul si megegeh. Jadi mindo kami man bandu gelah i bas berduka si bagenda memang secara doni ya harus kita berduka memang. Engkai maka bage ningku, sebab ya aku sendiri pe situhuna enggo pernah mengalami hal-hal si bagenda rupana. Salah sada keluarga inti si lawes ngadap ku leben ku Dibata, la banci la kita erceda ate nge adi secara doni. Tapi ya, i bas erceda ate enda pe lit ka lah si ban batas-batasna. Bage kuakap. Bujur, mungkin tambahi teman kami ka jenda. Bas kami nari Mamre Immanuel, i bas kelawesen teman kami Mamre Bapa Peranita Sebayang, enda i bas kami, ieteh kami kal bas kami, ane kami ngatakenca perban, la sangka kami bage la. Aku sendiri pe kusungkun terakhir kami ngerana jenda, kai kin keluhenndu ningku, katakenna labo lit kai pe keluhenna. Janah ku rumah sakit pe ia selama enda, ia kang baba motor. Jadi keluhenna nina hanya bagian ginjal saja. Janah dalam pikiren kami pe, adi enggo kari tangani dokter rumah sakit, ya, malem nge bage. Maka kami pe sengget nge situhuna. Tapi tek kita enda rencana Dibata kerina, janah adi rencana Dibata enda kerina mehuli, la lit la mehuli. Cuman adi gundari mungkin la teraloken kita bage. Jadi bagi kata Mamre si lebe ndai, erpengendeslah kita man Dibata, bas Ia nca lit gegeh. Gelah kita megegeh, gelah kita kuat, gelah kita ngasup ngalo-ngalo i bas kelawesen teman kami Mamre Bapa Perenita enda ndai. Jadi ban kami pe melala nge jenda, beganci-ganci kami nurikenca. Adi la enda kusehken tempa-tempa kuakap lit ganjalan bas pusuhku. Jadi sipuji Tuhan, walau pe ilu bas mata, sebab tetap denga kita ijaga kawalina lit i bas kejuah-juahen, walau pe teman kami Sebayang enda enggo lawes nadingken kita. Engkai maka bage ningku ndai, sebab Bayang enda enggo kunipiken. Aku la kueteh ntah ban sada bulan, sada minggu denga ngaku i bas bagenda kejadian anak i tengah jabu enggo lawes nadingken kita. Kai nina Bayang enda man bangku i bas nipi, aku lawes bang ya nina. Man teman-teman pe kukataken, aku enggo kunipiken Bayang enda lawes. Kukataken man kalak enda, mungkin minggu enda nge Bayang enda kuakap i bas nipi ndai ya, bas nipingku. Jadi, sengget kal kuakap. Situhuna bagi kai nina bapa pagi ndai, selama enda dagam kami aktif nge. Ia pe aktif, labo lit situhuna keluhen si teh kami, sehat-sehat saja. Si teh kami kadih ngenca kai asam urat. E ngenca teh kami. Tapi bage gia Tuhan punya kuasa, kita tidak tahu apa yang di dalam tubuh Sebayang enda. Aku Bayang enda melabu ban bas lebe-lebendu e, aku cukup mehuli kuakap. Mehuli kuakap. Jadi, i bas penadingken Bayang enda, kami, khususna kami, Immanuel, uga nin kami ngatakenca, kebenen kal kami. Sada ngenca ikataken kami man bandu, khususna man bandu kam, tulang kami. Bagi katangku ndai, sangap sulit situhuna si itadingken bagi aku la ningku sada bulan sada minggu. Ngidah fotona saja, apai ka videona la kungasup. I bas penadingken Bapa Lucio ndai. La kungasup pe. Sampe detik enda la kungasup ngenen fotona. Apai ka videona. Mungkin kam pe bage. Kam pe pagi bage. Tapi bage gia, Tuhan kita ada. Segala kai nina, seperti ndai ngatakenca, kuakap enggo cukup bandu. Segala usaha, uga makana penakit Bayang enda malem, tapi bagi kata ndai, Tuhan punya kuasa enggo seh padanna. Kita tidak tahu. Bayang enda besok tah apai ka kita pagi, kita tidak tahu itu. Istilah bahasa Tobana nina, nasa jolma iko mate, ko masuk si. La lit kita la mate. E saja jemak, la lit kita la mate. Si lebe-leben bagi saja ngenca. Jadi, jaga kesehatanndu. Teman kami enda enggo sikap ban Dibata inganna, kesehatanndu la jaga. Tambah ban kesibukan-kesibukan. Gelah ulah ia ingetndu lalap. Aku bage kubahan. Kubahan kesibukan gelah, sekali-sekali la mungkin la inget. Tapi adi la, bagi kakakndu lalap ia ngandu, lalap ia ngandu. Cuman adi sibahan kegiatan, tah kai gia kegiatan si positif. Ya gelah pelan-pelan dah kam. Adi ia enggo sikap inganna, kitalah. Jadi, bage me nin kami sitik, Tuhan si masu-masu kita. bandu teman kami, Nande Veranita. Kam sekeluarga, Sebayang mergana, harus kuat. Terus itambahi kami sitik i bas Moria Runggun, lebe ning kami i bas Moria Betesda seh Via Dolorosa, rikut Moria Runggun ras seksi pe, ngataken ikut erceda ate i bas si mbagesna. Man bandu senina Moria kami Nande Pereanika. Jadi, Nande Pereanika, me tandaindu nge kami kerina si reh ena, bujur berarti banci denga kita arih-arih bage. Ula terlalu berlarut i bas kenangen. Nen kami kerina si reh enda. Jadi, Mama Pereanika, adi kerna kematen deh kam enggo biasa. E maka, adi si nen Bapa Pereanika gundari, ia enggo tenang. Ia enggo tenang, lanai ilit man tangkelenna. Gundari kam nen anak-anakta si tadingken Bapa Pereanika. Ku je kam nulih, gelahna anak-anak enda pe banci kari lit tetap inganna ernalem nandangi Dibata. E maka ku je kam nulih, adi Bapa Pereanika enggo sikap. Maka nina i jenda deh kam, kubuka sada ayat bas Job 14 nina, "Umur manusia enggo leben itetapkenndu, beligan bulanna pe enggo itentuken. Enggo igariskenndu batas geluhna, janah lanai banci ikeparina. Ulanai pernehen ia, pelepas ia ersenang-senang, gelah banci meriah akapna seh dahinna si mberat enggo dung." Megegeh ninta megegeh, lang ninta lang lalap. E maka mari megegeh kam, tatap anakta, piga itadingkenna, janah elah pertemanindu alu bage bapanta si enggo nadingken kita, meriah ukurna nadingken kita, maka seh umur geluhta pe banci kita tetap ernalem man Tuhan. Bang dan kakak, hari semalam Tuhan telah memanggil Kila untuk kembali ke pangkuannya. Sebenarnya kita yang ditinggalkan di dunia ini merasa sedih karena telah kehilangan seseorang yang selama ini mendampingi kita, hidup bersama dengan kita. Tapi kita ketahui kalau dengan meninggal itu jalan pertemuan kita dengan Tuhan di surga. Setiap kita datang ke dunia ini sendiri-sendiri, begitu juga kita akan kembali ke dalam pangkuan Tuhan dengan sendiri-sendiri. Udah banyak tadi bibi, abang, dan kakak kami mendengarkan kata-kata penghiburan dari orang tua kami. Kami anak-anakndu berdoa dan selalu mensupport kam dan satu keluarga supaya kam tetap kuat. Berat memang, tapi Tuhan pasti punya jalan, Tuhan pasti memberikan kekuatan. Karena Tuhan tahu kam dan keluarga sanggup untuk menanggung semua ini. Ini jalan Tuhan yang terbaik, di mana Kila pun udah sehat setelah berada di pangkuan Bapa yang di surga. Biarlah kita yang keluarga ditinggalkan bisa berlapang dada, ikhlas, sabar, dan tetap kita jalani kehidupan kita sebagaimana Tuhan inginkan dan Bapak yang di tengah keluarga ini juga menginginkan kita menjalani kehidupan dengan damai sejahtera. Banyak tuntutan kita ke depannya untuk tetap menjadikan keluarga ini memiliki nama yang baik sebagaimana ada dulu Bapak di keluarga kita, tapi kita jangan mengandalkan diri kita, tetap kita andalkan Tuhan, karena apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, kita nggak punya kuasa untuk bisa memberikan yang terbaik untuk semua orang. Tapi tetap kam satu keluarga, satu pemikiran, satu pemahaman, apa yang diajarkan, apa yang udah dipedah-pedahkan Bapak kila kami di tengah-tengah keluarga ini, tetap kam perjuangkan, tetap kam ingat, tetap kam kembangkan apa yang udah ada, supaya apa yang menjadi kesenangan Bapak nanti yang di surga bisa terlihat nanti di keluarga ini. Buat bibi kami, kami mendoakan kam, tetap kam kuat, tetap kam semangat, tetap kam menjadi orang tua yang kuh untuk anak-anakndu. Jangan kam andalkan kekuatanndu. Tuhan lebih besar kekuatannya daripada kita. Tetap kam andalkan Tuhan, meskipun kam merasa seorang diri, tapi jangan pernah kam hiraukan perkataan iblis dalam hatindu. Tetap kam kuatkan hatindu, kuatkan imanndu. Tuhan yang menjaga kehidupanku, Tuhan yang menjaga keluargaku, Tuhan yang melindungi semuanya. Sekalipun banyak iblis di luar sana yang menggoda kita, tetap kam berjuang. Memang kita lemah sebagai manusia, tapi Tuhan yang berjanji, Tuhan akan yang memberikan kekuatan kepada kita. Jangan kam sungkan-sungkan datang ke hadirat Tuhan, tapi tetap berikan dirindu sama Tuhan, Bi. Jangan kam patah semangat, tetap kam kembali ikut PJJ. Kam pun lebih kurang taunya. Biarlah tetap Tuhan yang memberikan rezeki buat kalian, Tuhan yang memberikan kesehatan, dan tetap Tuhan yang memberikan penghiburan yang sejati. Mungkin itu yang bisa kami berikan. Tetap kalian sehati sepikir dan tetap kuasa Tuhan yang melawat rumah ini, dan biarlah malaikatnya yang tetap menjagai kalian sampai selama-lamanya. Bujur. Ate kami ngataken man bandu senina kami nande Veranita. Megegeh kap, dekku. Tuhan berikan yang seperti ini buat kita karena Tuhan rasa kita mampu untuk menghadapinya. Tuhan berikan ini buat kita karena ada satu rancangan Tuhan yang mau Tuhan tunjukkan buat kita. Rancangannya pasti adalah rancangan damai sejahtera. Enggo piga-piga wari ntah pe piga minggu kam ngadep Bapa Veranita, kam mengurus, operasi sudah dilakukan, dibawa lagi pulang. Kemudian pada saat itu kam telepon kami, siapa ada darah B+, karena sangat sulit untuk mencarinya, di PMI pun sedang kosong. Maka hal ini juga langsung kami sampaikan ke runggun gereja, mana tahu ada di gereja kita. Kami sampaikan lagi ke klasis, klasis menyampaikan lagi ke tingkat moderamen. Begitulah empati untuk mencari darah B+. Kemudian kami menelepon kam, "Kayak mana Mama Veranita, sudahkah ada darah?" "Sudah, Kak. Ini sedang transfusi darah." 1 jam lagi, lebih kurang 2 jam kemudian telepon lagi. Kam bilang, "Sesudah transfusi, sekarang sedang cuci darah." Jadi bagian proses yang Tuhan izinkan untuk kam hadapi pada saat itu. Dan semalam juga kam telepon, pas jam 10.21 kam bilang malam, Bapak Veranita sudah menghadap kepada Bapa di surga. Maka runggun gereja pe ngataken man bandu megegeh. Tetap harus megegeh kita untuk menghadapi hal yang demikian rupanya. Jadi ndai kami pe, enda la kami mbue i jenda, erkiteken diakenta emeritus pe, i bas jam erpagi-pagi ndai enggo ka ngadap man Dibata. Enggo lit surat edaren pe i bas Moderamen, bage pe i bas BPMK Klasis, bage pe i bas Camat Pancur Batu. Maka pagi enda jam 2 ciger dung man, enggo iendesken ku runggun gereja acarana. Jadi enda pe pagi man bandu kerina anak beru, kalimbubu enda sope denga pagi man ciger kerina acara adat enggo dung ilakoken. I bas kam enggo neken padan, getem nai lanai teralang. Bombang tempa taneh kudede, runtuh tempa langit ni jujung. Kam ertenah si la erpudun, persirang e pe lanai erkuan. Maler iluh sampur bas mata, pusuh getem nggengken suina. Natap-natap sima-simanta, pulung kerina bas rate ceda. Sendah kami enggo terang sora, pagin enggo terang rupa. Tading inget-ingeten nari nge, kerinana si jadi e. Lagundu si mehuli e. Jadi usihen nari nge. Ateku tedeh la reh si mulih, perban kam lanai teresem mekah. Sangap kam kerina si arah pudi nindu nge, ngaloi tading dapeten e. Selamat, selamat jalan, selamat jalan kam si ateku mora. Selamat, selamat jalan, mejuah-juah kami si tading i rumah. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Turang. Lanai kam kubere man, Turang. Lanai man pekena-kenandu aku nindu nge, Turang. Bagem. Selamat jalan, Turang Sebayang mergana anak si nguda. Selamat jalan, bapakku. Sehat-sehat kam kutadingken e nindu nge, Turang. Arak-arak anakta e kerina ras kempunta e nindu nge, Turang. Enda pagi kam enggo sisada nindu nge, Turang, aturken perdalanndu. Persada-sada arihndu ras anakta e ras kempunta e kerina nindu, Turang. E maka bagem, Turang, selamat jalan kam. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, Turang. Dibata lah si pesalang dalanndu, Turang, maka malem pe atendu, malem ka pe ate kami. Bujur. Selamat jalan. Udah sehat, Bapak, Pak. Apa kata kempundu nanti, Bapak? Kam lalap manggil-manggilnya, Pak. Selamat jalan ya, Pak. Sehat-sehat kami kam tinggalken, Pak. Selamat jalan, Bayak kami. Sehat-sehat kami kam tinggalken, Bayak. Sehat-sehat semua cucundu, Bayak. Udah sehat kam, Bayak. Tenang bersama Bapa di surga. Selamat jalan ya, Pak, e. Nggak ada lagi sakitndu, Pak, e. Udah sehat kam, Pak. Udah di rumahndu kam, Pak. Selamat jalan, Pak. Sampai kam ke surga, ke Jerusalem, Pak. Selamat jalan, Pak, e. Kami cucu dan anak-anakndu selalu mendoakan kam, Pak. Sehat-sehat kami tadingkenndu, Bayak. Selamat jalan, Pak. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, Pak. Lo percaya ndu gara-gara kami kerina, Pak. Udah sehat, Bapak, lanai lit si musuhindu, Pak. Kami kerina sehat-sehat tadingkenndu. Selamat jalan, Bapak. Ertoto kami, segedang-gedang wari. Tek kami, kam enggo ras Dibata, Bapa. Kuarak-arak anakndu si tengah e, kukelengi anakndu si tengah e, kasa ngasupku, Bapa. Ceritaken kami pagi man kempundu, uga bayakna. La pe kena jumpa, Bapa. Banci pagi tehna bayakna. Senina, dagingku. Lawes-lawes kita kam. Tading kami teruna. Ngenca si lagi, senina. Selamat jalan. Ula percian, senina. Tadingken Tuhan. pe sehat-sehat kena tadingkenndu bagi. Aku pe si bage ngenca ngerana. Bujur. Selamat jalan semua. Enggo malem penakitku, no. Terakhir kita jumpa. Kemarin. Selamat jalan, Pemuda. Tadingken tulangNdu rumah, sehat kami kerina, anak-anakNdu, Pemuda. Bujur. Bapa Uda, berkat kam, lawes kam, Bapa Uda, pengiandu si rasa lalap. Enggo dahin Bapa, ras Baya Biring, sebab tengah. Jadi bage, Bapa Uda, tadingken tulangNdu rumah. Bujur. Turang si nguda. Enggo malem penakitku ndai, turang, bage me nindu, turang. Ula percian, turang si nguda. Lawes aku agi bage me nindu, turang. Selamat jalan. Tadingkenndu kami si sehat. Tadingkenndu amal bakti si uli. Selamat jalan. Lago nambo. Enggo bias mami nindu ngai, anakku. Berkat aku ndai Bapa. Sehat kam kerina ras anakndu e ras kempundu e nindu ngai. Malang ngono. Turang mamina. Enggo pagi man aku e, anakku. Berkat aku nindu ma. Sehat kam kerina. Nindu nang akal galang kempundu e kerina, anakku. Bage kita bage kuasa Dibata mami nindu ngai ma. Maka selamat jalan Bapa mamina, selamat jalan, anakku. Bujur. Selamat jalan, Bang. Si melias. Lang kuidah rawandu. Man kam anak kami Rabun. Adi enggo berkat bapandu e, nakku. Kai la kerindu ngata kam, nakku. Ula sip. Bagi kuakap selama enda perdalan pengeranandu man kami. Bage bandu. Ula percian, Mang. Asa ngasup kami, pekena kami anak kerina, ras kempunta kerina. Aku pe bage ngenca ngerana, bujur. Lanai lit si mesuindu, Bang. Dari awal sungkun kadaindu mesui abang ningku lalap. La kadaiku pe mesui nindu. Seh ngadi-ngadi sendah, Bang, la pernah lit si mesuindu. Ula bage, Abang, adi lit mesui kataken min mesui, Bang, gelah teh kami, Abang, ningku. Kai nge ndia diban tambar man Abang e ate kami, Abang. Jenari pe usahaken kami, jenari pe kirimken kami, gelah kam sehat. Tapi enda si kerina si enggo terbaik nindu, Abang. Selamat jalan, Abang. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, Abang. Enda pagi nutup kita, Pak, nina kakak e, Abang. Lanai lit si ngaloisa, Bang. Berkat kita, Pak, nina. Pagi lanai lit si ngaloisa, Bang. Enggo sisada ia, Bang. La kami ngasup, Bang. Uga nge pagi kakakku i ateku, Bang. Arih-arih kami kerina, Bang. Ersada arih kami kerina tadingkenndu e, Bang. Gelah la pagi teridah kam lanai i rumah, Bang. Selamat jalan, Abang si melias. Bujur. Selamat jalan, Pak. Lanai pagi lit temanku arih-arih, Pak. Lanai pagi lit temanku ngajarken aku, Pak. Adi gelgel jumpa kenca kita, la biasana jauh 2 jam kita goyok-goyok, Pak. Enda bangir aku ku rumahndu enda. Lanai kita jumpa, Pak. Selamat jalan. Sehat-sehat kami tadingkenndu. Bujur. Selamat jalan, Bayak. Sehat-sehat kami semua. Ya, Bang. Iya, jadi nderbih enggo me kita ercakap merambo-rambo nderbih nai kerna perdalinen mama, makana wari enda me si galari utang peradatenna, jenari kari sitaruhken mama enda ku penguburen si enggo isikapken inganna nderbih, penguburen Golgota, em penguburen GBKP Runggun Simpang Selayang. Simpang Tuntungen, Simpang Tuntungen, sentabi. Jadi, situasi gundari nderbih enggo lit pemberitahuan bas tim Satgas Covid Kecamatan Pancur Batu, enggo nderbih ia ngerana. Makana, walau pe bagenda kegiatenta, kita harus tetap jaga protokol kesehatan. Jenari tambah sada nderbih arah pengumumen runggun gereja, makana kita enda kari harus enggo bubar siserahken man runggun gereja paling lambat ncelah man. Ya, adi banna batasna jam enda kam, sebelum jam 2 enggo harus siendesken dahinta enda kari man gereja. E me kari ateta acaranta enda sope si e, gelahna kari enda la siban ergendang bagi biasa, mungkin kari ngerana kerina bagi acara biasa nge, tapi ngerana kari kerina panggong ilebuhi ka nge, tapi iarapken kerina banci bicara singkat tapi isina padat, gelahna tersehi ka materi la mengurangi makna, tapi kita pe ula ka ilarang pemerintah ndekahsa kari pulung-pulung. Bas sada enda lebe kuakap, sada nge cakapta ma. Oi. Cuba arih kam kerina, arih ras puang kami kerina. Oi, entakku, arihken kami lebe. Ya, kalimbubu kami, mama, mami, kerna perdalan bapa, enggo minda begindu, bas si kerina, bas siapai kapndu, monggo banci bage lanjutken anak beru menterindu. Enggo. Ya, ma. Makana sesuai ras situasi si gundari, untuk mempersingkat ras efisien waktu, nderbih pe enggo sicakapken si man pedalanen i bas wari pagi-pagi enda, e me kerna utang adat mama Sebayang mergana, ninta nderbih da kam olih kami tempa sitik nari, utang mama enda secara adat ikataken ia cawir metua, tapi kalimbubu kerina la maba osen. Jenari si man pedalanen ningen nderbih baju mekapalna, jas mama ras baju panjang tanganna batik, lit ikut ka ras batunna. Bas sada enda lebe me lanai mulit siobahen. Cuba oratken dulu lebe man puang kami. Taku sehken. Ya, mama. Kerna bas waktu si bagenda rupana. Erkiteken kam zaman Covid ka, maka idungi me enda gelarna utang peradaten bapa, e me kap baju kapal, baju gedang tan ras sekinna. Bas si e kerina uga akapndu kam kalimbubu kami. Katakan dulu. Ucapkan untuk. Kai nari kira-kira? Enggo. Masih ban acara me bage nge? Ya, adi bage kin kuakap bagenda situasi, jenda saja kita erban acara. Acaranta sekalenda i bas ndungi utang adat Mama Sebayang mergana, la bagi biasa, kepulungenta pe ibatasi temper dandanken situasi, tapi tek kami kerina si lakoken kita enda labo ngurangi makna, tapi perban situasi nge maka bagenda si lakoken, tapi tek kita kari perdalan Mama Salang Saing enda, e maka sope si terusi acara man bandu lebe sukut Sebayang mergana, ngerana kam erban kata pengalo-ngalo. Teman kami sada dalanen ras anak beru kami, bage pe anak beru menteri, kerina kita si pulung jenda ikataken kami bujur i bas kerehenndu ku ingan enda, i bas kelawesen bapa nguda enda. Bagi si enggo sieteh, bapa nguda enda ari Minggu erpagi, ari Minggu malam Senen jam 10 enggo lawes ngadap ku Dibata. Em dalan-dalan kita pulung i bas wari sendah me si taruhken bapa enda ku ingan pengadi-ngadinna si rasa lalap. E maka i jenda i bas pengalo-ngalo kami kerna kerehenndu, kurang akapndu sikapna, tapi bagi kata protokol ndai da kam erkiteken keadaan enda si erbahanca maka bagenda keadaanta, si enda minta maaf kami kerina man bandu keluarga Sebayang. E maka seh kari paksana i bas bukuna kam nehken pengapul ajar man kami, kempundu, turangndu, bere-berendu, si tadingken bapa enda je kari erbelas kam nandangi kami. Bage pe man kam sembuyak kami, ras anak beru kami, i bas kami kote, anak beru kami ula kam sepandang-pandangen. Tatanglah kami, pehagalah kami i bas kami kiniseran e. Arah si engkap maka kami